Pues mira, aquí estamos de este lado. Estamos mostrando una casa. Los clientes están acá arriba. Más de 3 meses. Chun, chun, chun. No, pues entonces sí se puede, ¿verdad? Porque normalmente piden de 3 a 6 meses de recibos, ¿no? No. Si lo tienes y cuando se De este lado, mira, tenemos una camita bonita. Le pagan por mes. Oye, cabe muy bien una litera, Fanny. Muy bien. Y no son literas hechas a la medida, sí son muebles normales. Sí, muebles normales. Sí, o sea, son de avante. Ah, todo es de avance. Yo ahí compro. Compré mi sala de 20,000 pesos el año pasado y buenísima. Es así, todo el molde.